korase kinyoro kia Mubamba ase wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugrango ime kaunti ya Nyamira mbirerari maega yaba ibikomo ibera eng'ombe yogokamwa. Ng'ombe yo yebetwe rituko ria Jumapili ni gobono ya Arikonia amaberaye uchiase school ya secondary ya Nyakiore hase ogwakana school fees yo mwana oye orase klasi 12 bose form 4 ya mateyo bono nigo ere asobota ko bolene ase asabire umusamari mu yakone kyabuna nko basirare kwirandira obugima bwabo bwabotambe unagotuma muri Kito Steven Nyariki. Obugima bwane timete ngakibona ngorone ngo kuno ganga ikutiga bana gaji. Akie nyasaone akinondera mabira sikaseliana ngona katuliki kinene munzabira ni akie kare na mariga no borobo nene umusubati Ivrin kwamboka rwasensemo ya Mubamba kebirigo wodi ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugrango ime Nyamira nigakwera munayiberetwe ng'ombe yaye yuko nyabegetogo semeri aroro ane nango kama mabera na ire Nyakiore sukuru enso meli umwana korufa mugwani baka yamwikiri fongfo bona no bono bachite bakaire ng'ombe bono nguchi koboka tigangende ukamande nyora mabere ende ngire sukuru ngasangi ng'ombe teyo gakinga minyoka nsinyiri ngayingo chakira nono busimbu yenyomba mboyo akipiga kinjande gite none angangubika ngusinga ingurusi yetimbu etinonye mama kurusi seito no ndado minto timbu ati ononjane gitamu akona na mawite kondo nyoro no nilinya bori tuelo kulya kinisomi abana ono ninjande gitende gaki yoranje gongonyera bagongonya obugima bwane timete ngakibona ngorone ngo kuno ganga ikutiga abana gaki akie nyasaone akinondera mabira sikaseliana ngona katuliki kinene munzabira ni gaki eng'ombe iye chibesa chishiringi chiribwe 50 nigo yareko mokonya asokuonia mabere gochiase skuru ya secondary ya Nyakiore yareko ba munenjire ya moyo gwakane school fees asebona ichanire ng'a yagocheko ira abana baye 5 kirakwera ng'omosacho yatari komosira kende ase abeirega koba ase kenywa kyogotindia obugima mbokongete dimeti none kinkoria machari konyengo kara na nyore inuse yekombe na kara ayende ne ire sukuru ero ngori bono ngunyiye chibando nande nabonte ikere kuruheri tindaragire kuru Jumapili abasamaringa no kolenta balero ngori na usibaki nande bana gonse kaya nenge buete konyengo no kubisasi bono mwaki bono ninjandegete ono ninjande gitengo kubisa siri kindarusi nisomi abana bache konkonya mambia nigo akorete konda goika kagore ng'ombe yu yaibetwe ritiko ria Jumapili sakweranga maega yaye niga bwate eng'ombe yogo sagari yu yakwete Mubamba bono Mubamba nakurire chikondo abana yambwate 5 bali bono ninjande getabantu baminto gaki mwaringa gwanja mongonye umwana nagosoma Nyakiore ari homvo ontimeti ngakinda akonyeke mugakona kunyiti kunyara kwenyara ngaiwa ng'ombe sagare ngachakera ubugima bono mpaka nagurire mori ensi nini narendire mpaka naikiriga ekera naikiriga bono abaibagacha bakang'ura eng'ombe erabiyerwa misini nagweta bono nyikaki nenene gaki abantu baminto gaki timeti ngakimora ngonye gaki ninjandegete obugima bwane pitimeti ngakingocha narage nono kuragira gwoka nono kurara ngusinywa kingorara eng'ombe ye nere komokonya school fees kiregento bono nonyo no mwana oyo tokumeti no intwe inga kia agocha kogende skuru familia yuerense mono ni gobono basabire banyanyimbo batukerie konali eng'ombe yuo kero basabire abasamarina boiga baraikorwe county ya Nyamira banyorenjera yo kumurigeria eng'ombe yanyorenjera yo gosomia abana baye aginde tekero murai ankonye kero murai bonsipi hate magonkonya gakia sara nkonye na ndangono kamori kande kana kubeke isiko kamuranche atokubaburia abanene kuchakira igoro pakansi kuchakira mu MCA well wishers undo bwate siringi sano akonyo mongino uyo
omwana oyo one ya work very hard abwata abana esukuru kamuranche rorochinchira amuratokonya. Stephen Nyerikie Mbunde, Ensoko TV, Mubamba, County ya Nyamira.